aias? Kes aias, mis aias? Tere tulemast kuulama alushariduse taskuhäälingut Kes mis aias. Mina olen Silja Järve. Ja mina olen Kätlin Hallik. Silja, kes ja mis meil täna aias on? Täna on meiega Kristi Kirbits ja Kerli Stein. Kristi Kirbits on Eesti Lasteaednike Liidu liige, meisterõpetaja kutsega lasteaiaõpetaja Viimsi lasteaiad Astri majas, Tallinna Ülikooli Haridusteaduste Instituudi alushariduse valdkonna külalislektor, lastevanemate ja lasteaednike koolitaja erinevatel teemadel, sealhulgas projektõppe ja kaasava hariduse väljakutsed, ja lasteaednikele on tema nimi kindlasti tuttav seoses lapse arengu kaardistamiseks välja töötatud mängudega, Reis mööda põnevaid teid ning Jaana Rebasega ja Reet Varikuga loodud Mina oskan juba ja arengu jälgimise mäng. Kerli Stein on olnud lasteaiaõpetaja ning saanud 2012. aastal ka Tallinna haridusasutuste kvaliteediauhinna Tallinna aasta noor õpetaja. Kerli on olnud õppealajuhataja ning lasteaiadirektor. Praegu tegutseb haridusvaldkonnas coachi ja superviisorina. Tõnkis ehk siis Tallinna õppenõustamiskeskuses on ta sotsiaalpedagoog ekspert. Lisaks on ta psühhodraama lavastaja, õpib mänguterapeutiks ja on liivalugude terapeut. Ja Kristi ja Kerli on koos andnud välja käsiraamatu Väljakutsed lasteaia igapäevaelus ja praktilised soovitused nende lahendamiseks. Ning seega keerlebki tänane teemade ring näidete ja praktiliste nippide ümber, kuidas keerukustest üle saada. Saate lõpus kuulutame välja ka loosimängu, mille käigus on kuulajal võimalus see käsiraamat endale võita. Tere tulemast saatesse! Tere! Tere! Ja tere ka minu poolt ning alustame selle saatega ikkagi traditsiooniliselt, et te mõlemad olete alushariduse taustaga inimesed ja saategi rääkida nüüd kordamööda, et milline on olnud teie teekond alusharidusse ja alustame sinust, Kristi. Tere siis veel kord, mina olen Kristi ja minu alushariduse teekond on olnud, ma arvan, et väga pikk, et ma mõtlesin täna siia sõites selle üle ja oma 50 eluaasta ja 31 tööaasta jooksul alushariduses hakkasime mõtlema, et millal ma ei ole olnud seotud alusharidusega ja need on minu esimesed 3 eluaastat. Et siis ma lasteaias ei käinud, aga edasi ma käisin ise lasteaias ja kuna minu ema töötas lasteaias, siis kooli minnes kogu oma vaba aja veetsin ma lasteaias. Ja kuna ema oli tervishoiutöötaja, siis tema juures ei olnud midagi väga huvitavat, nii et ma olin enamuse oma ajast erinevates rühmades, mängides lastega. Sain sealt endale sõpradeks nii mõnegi perekonna, kelle lastega ma tegelesin, viisin neid igale poole, tegutsesin nendega koos, võtsin oma vanaema juurde neid kaasa. Ja kui ma lõpetasin 9. klassi, siis minu ainus siht oli minna Tallinna pedagoogikakooli. Ja kui minu käest küsiti, et kui sisse ei saa, mis siis teed, siis mul ei olnud selle peale ühtegi vastust. Ja sellest ajast alates olengi juba tööl olnud siis alushariduse valdkonnas. Olen olnud selle 31 tööaasta jooksul siis 1 aasta, tänapäeva mõistes siis tugiisik erivajadusega lapsele, siis olin ma päriselt tema õpetaja, eraldi õpetaja ning 1 aasta olen olnud siis õppealajuhataja. Aga ülejäänud aastad olen olnud lasteaiaõpetaja rühmas ja kui minu nii-öelda hilisemad õpingud ja magistriõpingutes küsiti, et kas ma nüüd hakkan direktoriks või millekski, siis ma olen alati vastu küsinud, et kas ma olen halb õpetaja. Ja kuna ei ole öeldud ei vastupidi, siis ma ütlesin, siis ma jätkan lasteaias nii kaua, kuni ma vähegi jaksan. Nii et ma arvan, et selline on minu teekond, mis algas varakult ja on jätkunud lasteaias. Aitäh ja Kerli, milline on olnud sinu teekond alushariduses? Jah, minu teekond on nüüd olnud ka selline, et eks ikkagi lasteaias on käidud ja tahaks öelda seda, et meil on suguvõsas erinevates põlvkondades inimesi, kes pedagoogika valdkonnas on töötanud. Ehk siis mul ema on ka lasteaiaõpetaja, et tänu sellele siis ka kaasatud kogu aeg ja mina alustasin õpetaja abina tegelikult. Ja õpetaja abina ma siis töötasin 16-17 aastaselt, käisin suviti abiks ja sealt siis sain selle pisiku. Ja kui ma lõpetasin keskkooli, siis ma läksin Tallinna Ülikooli kaugõppesse alushariduse pedagoogiks õppima ja samal ajal töötasin siis õpetajana. Ja sattusin siis sõimerühma tööle
et seal mul oli väga tore paariline, kes julgustas igasuguseid ettevõtmisi ja toimetamisi tegema ja sealt ma seda indu sain. Ja kui olin juba mitmed aastad õpetajana töötanud, siis ühel hetkel magistrisse minnes, siis mina sain küll aru, et võiks direktori ametit ka proovida või vähemalt juhtkonnas töötada. Et kui mul laps sündis ja pärast seda tööle tagasi läksin, et siis ma proovisin olla õppealajuhataja ja viimased 5 aastat siis olin ka direktor. Aga sealt edasi ma sain aru, et tegelikult õpetajad vajavad võib-olla sellist natukene laiemat tuge, mida mina sellel hetkel juhtkonnas töötajana sain pakkuda. Et läksingi paralleelselt juhina siis, kui töötasin õppima superviisoriks, coachiks, et saada just neid teadmisi, et kuidas siis oma töötajaid aidata. Aga sealt edasi nägin, et võib-olla see tugispetsialisti või sellise nõustaja amet on midagi sellist, mis tooks õpetajatele kasu nende igapäevatöös, et just aidata mõtestada neil oma tööd nii, et nad saaksid seda hästi teha ja lapsed saaksid võimalikult palju abi. Et selline lugu. Et Kristi, sa oled juba andnud varem sellise olulise panuse alushariduse valdkonda mitme lapse arengu kaardistamise vahendi näol. Et kuidas sa jõudsid nende loomiseni? Esimene nendest, mis on siis koos Reet Variku ja Jaana Rebasega koostöös tehtud, kasvas välja sellisest meie Piilupesa lasteaia ajal loodud siis sellisest vahendist, mida siis Viimsi Piilupesa lasteaed oli omal ajal, kui ta veel alles oli, väga selline kuulus ja eesrindlik lasteaed, kus väga palju käis koolitusi sees. Ja meie oma tehtud mängu igal kord tutvustasime. Ja kõik küsisid, et kus meie selle saaksime. Ja siis, kui nad kogu aeg küsisid, siis me mõtlesime, et järelikult tuleb see siis välja anda, kui kõigil on seda väga vaja. Ja nii sai ta esimest korda välja antud, siis oli ta läbi müüdud kõik, siis me andsime ta teist korda välja, natuke parandasime ja andsime ta teist korda välja, siis oli ta jälle välja müüdud, kõik läbi müüdud ja nüüd on temast juba siis 3. versioon saadaval. Et ja kuna me nägimegi, et järjest enam sai Eesti alushariduses oluliseks see, et me lähtume iga lapse individuaalsetest oskustest, teadmistest, siis et ma neid teaksin, pean ma neid kuidagi kaardistama ja kuna ka mäng on lapse jaoks see põhitegevus, siis me mõtlesimegi, et see lapse arengu jälgimine peab siis olema lapse jaoks üks tore ja mänguline tegevus. Et tema ei mõista, et teda hinnatakse, vaid tema mängib, lõbutseb ja õpetaja sealt kõrvalt saab ühe konkreetse, loogilise, lihtsa vahendi alusel siis teada, et millised on selle lapse oskused ja teadmised. Ja see raamat on siis erinevate vanustele, et seal on mäng 3-aastastele, 4-aastastele, 5-aastastele ja 6-aastastele ja lastele väga meeldib see mäng. Mängin, ma arvan, et juba 20+ aastat seda mängu, lapsed juba täpselt teavad ja kui sügisel see mängimine peale hakkab, kohe küsivad, et aga millal mina saan seda majadega mängu mängima tulla. Teise mängu, mis on siis sotsiaalsete oskuste arengu hindamiseks 6-7-aastastele lastele, tegin ma valmis oma magistritöö raames. Magistritöö raames uurisin selle kohta teooriat, katsetasin mängu läbiviimist ise 150 6-7-aastalase lapsega, täiendasin õpetajate ja siis enda sellest mängust saadud tagasiside põhjal ja andsin ta siis välja ja see on ka hetkel läbi müüdud ja ootab minu aega, et ma võtaks ühendust kirjastusega ja paluks neil uuesti, sellepärast et seda vahendit tutvustab aktiivselt ka Tallinna Ülikool oma loengutes ja üliõpilased pöörduvad siis minu poole ja küsivad, et väga hea, aga kust ma selle saan. Et kui lasteaial ei ole, siis ehk on kirjastus valmis seda veel kord trükkima. Et kui nüüd õpetaja on saanud selle mängu kätte ja on läbi mänginud lastega, ja need tulemused ka sinna tabelisse kirja pannud, et mis siis edasi saab? Peale selle, et tal on üks leht, mis arengumapi vahele panna ja lapsel on seda hea vaadata. Et mängu mõte ongi siis kaardistada lapse teadmised ja oskused ennem õppeaasta algust. Ehk siis, kui nad augusti lõpus, septembri alguses tulevad, siis me mängime seda ja ma tean seda lähtekohta, et mida siis kellelegi on vaja juurde õpetada. Ja kui selline link meie raamatule, millest me varsti rääkima hakkame, siis lisaks sellele, millised on võib-olla need probleemkohad, mis on pigem laste üldoskustes, on väga oluline teada ka, milline on selle lapse tase muus valdkonnas.
et kui see laps on küll 5-aastane, aga tema vaimne areng vastab seal 2- ja 3-aastase lapse arengutasemele, siis me ei saa eeldada, et näiteks sotsiaalsetes või üldoskustes, muudes üldoskustes, et ta oleks siis 5-6-aastaste laste tasemel. Ehk siis me peame teadma selle lapse taset ennem, kui me mõtleme, kuidas me saame teda toetada ja milliseid tegevusi teha, et teda aidata. Ja loomulikult lastevanematega arenguvestlustel on see väga hea ja konkreetne vahend, just see, et mul on konkreetne materjal, mille kaudu ma seda laste arengut hindasin, sest kui ma lihtsalt niisama ütlen näiteks, et teie laps ei tunne kõiki värve, siis ta tunneb küll. Ja mul kunagi oligi ühe lapse vanem, kes ta tunneb värve, ma ütlesin, näete, aga siin on mängu alus ja selle värvi kohta ta ei osanud öelda. Ta teab küll, et see on viinamarja värv. Ma ütlesin, väga tore, aga meil riiklikus õppekavas ei esine sellist väljendit nagu viinamarja värv, et meil on siiski lilla. Ja et kui ta lillat ei tea, siis mina ei saa seda vastust õigeks pidada või et see on muruvärv või et siis lapsevanem sai ka aru, et mida mina hindan ja mis on need asjad, mis on olulised. Te olete päris erineva teekonna siin alushariduses läbinud aga kuidas te siin omavahel kohtusite ja kuidas te jõudsite selle koostööni, et täna me räägime teie ühisest loomingust ehk siis ühisest raamatust. Et milline on siis olnud see teekond, mis on viinud teid koostööni ja kuidas te sinna jõudsite? No see koostöö sai alguse juba tänaseks võib öelda, et 11 aastat tagasi, isegi natukene rohkem. Me alustasime magistriõpinguid koos aastal 2012. Jah. Et sealt alguse sai. Ja nüüd viimastel aastatel, selles mõttes me oleme edasi ju suhelnud, et meil on lihtsalt sellised väga meeli ülendavad vestlused, kui me kokku saame ja siis me nii-öelda jagame mina oma töökoha seisukohalt, et loomulikult anonüümsust tagades, aga lihtsalt räägime sellest, et mida me märkame ja et kuidas siis asja saaks parandada või toetada, et ei jääks kinni probleemidesse. Jah, et me kohtusime magistriõppes. Meil on ka 3. nii-öelda musketär, kes meiega koos on Kirsti Lepp, kellega me koos oleme peale terve õpingute aja ja peale lõpetamist praktiliselt iga kuu kokku saanud, me alati lepime järgmise aja kohe kokku ja me räägime kõigest muust, isiklikest asjadest, niisama maailma asjadest, aga alati me räägime ka alusharidusest. Ja arutame erinevaid siis probleemkohti ja räägime ja vaidleme ja mõtleme, et toetades nii-öelda üksteist, et see on ka üks suur osa meie sellisest kokkusaamise traditsioonist. Ja tänu sellele, et me kogu aeg nii-öelda nendest rääkisime ja siis selgus ka see, et Kerli käib nõustamas lasteaedades ja toetamas, aga ta üksi ei jõua igale poole ja mina käin koolitamas lasteaedades ja teen seda tööd ja toetan, aga ka kuhugi väga palju ei jõua ju, sest põhitöö on ka. Ja siis me mõtlesimegi, et meil on nii palju sellist toredat praktikat, mida me oleme katsetanud, mida me teame, et töötab, toimib ja et me peame selle siis lihtsalt kirja panema, et me peame võtma selle aja ja selle kõik kirja panema. Jah, see asi sai isegi ka niimoodi alguse, et mina mõtlesin teha sotsiaalsete oskuste toetamisest õpetajatele käsiraamatu. Aga siis me Kristiga jäime rääkima, et tegelikult ju üldoskus on see suur katus, et võiks ikkagi selle suuna võtta, et need sotsiaalsed oskused saab siis sinna juurde panna. Ja niimoodi see suund sai ju kätte võetud. Et see käsiraamat, väljakutsed lasteaia igapäevaelus ja praktilised soovitused nende lahendamiseks. Et mis olid need kitsaskohad alushariduses, et selle käsiraamat otsustasite koostada, kokku panna? No need on erinevad valdkonnad, et kui me räägime sellest, et kui ma satun nii-öelda rühma õpetajaid nõustama, siis ikkagi ju pöördutakse sellega õppenõustamiskeskuse poole, et laps käitub nii või naapidi, tal on need ja need probleemid, et tulge ja vaadake, et mida ja kuidas siis saab edasi teha või minna. Aga üks asi on see, et kui ma lähen vaatlema, et ma jälgin last, et mida tema seal teeb, aga samas ju me peame arvestama sellega, et õpetaja või see meeskond, kes seal rühmas töötab, missuguseid meetodeid nad kasutavad, kuidas nad suhtuvad lapsesse ja sealt edasi, missuguse keskkonna nad on kujundanud, et me ei saa ka keskkonda ju välja jätta sellest kolmnurgast. Et siis sealt nagu hakkas kõlama jääma, et kuidagi, et meil on häda, meil on probleem, aga me ei oska kuidagi edasi minna.
ja noh, mingisuguseid praktilisi soovitusi saab ju pakkuda, aga see võtab ka aega, et neid asju oma töösse integreerida ja võtta siis fookusesse, sest ülejäänud lapsed on ka ju rühmas. Et kuidas siis seda tööd teha, nii-öelda indiviidi toetada, aga samas ka grupi tasandil tööd teha, et see on žongleerimine ikka väga mitme palliga nii-öelda, kui piltlikult väljenduda. Jah, sest järjest enam on ju lasteaeda sattunud ka nii paberitega erivajadustega lapsi kui need, kes on alles nii-öelda sellises märkamise järgus, kelle käitumine või selline olek ei ole tavapärane ja tavaline õpetaja siis on pidanud nendega hakkama saama. Ja meie raamatus ei ole ju midagi sellist raketiteaduslikku või teistsugust, aga vesteldes õpetajatega ongi see, et kui ma olen selle probleemi sees, siis mul jooksebki see mõte nii kokku ja ma olengi nagu see, et ma ei tea, mida teen. Aga kui sa siia raamatusse vaatadki neid lihtsaid ja seda ma võiks küll teha ja ei, see ei ole üldse keeruline, seda võiksin ka teha ja sellega ma saaksin ka hakkama. Et sul on nagu seda tuge, et ma saan nende väikeste sammudega ma saan hakkama. Ja seda usku võib-olla ka siis endasse sisendab, et kui mina teen neid väikseid samme, siis kindlasti tuleb sealt ka neid tulemusi. Et kui ma ütlen, et ma mitte midagi ei ole võimalik teha, siis ei tule ka kindlasti mitte mingisugust tulemust. Et näha oligi see, et õpetajad on tihti nii-öelda seal hädas mingisuguses olukorras, neil ei ole võib-olla piisavalt sellist personali või tugitöötajaid, kes neile nii-öelda sealtpoolt seda tuge annaks ja jäävadki nii-öelda selle olukorraga üksi ja ei tule ka võib-olla kõige lihtsamate asjade peale, et see või see tegevus, see aitaks ju väga palju sellele kaasa. Ja siinkohal saab öelda ka seda, et kuidas tuleb kasuks see kollegiaalne suhtemine või see, et me võtame teadlikult aega, kas või kovisioonid või sellised ühised vestlusringid, et näete, et mul on praegu rühmas see probleem, et mida siis ma saaksin teha, et kolleegid tulevad ka, aitavad ja nii-öelda nõustavad ja pakuvad ideid. Ja siis saabki vaadata, et seda ma olen teinud, aga näed, see ei ole just täpselt toiminud, aga võib-olla see toimib, on ju. Et ma pean olema ka piisavalt avatud mõttemaailmaga, et näha, et kuskilt saab veel edasi minna, sest ega meil raamatus need soovitused, mis on ka antud, need on sellised, et sobivad ka nii selle peatüki juurde või selle peatüki juurde, et nad on selles mõttes universaalsed. Ütlesite, et on hea, kui kolleeg näiteks vaatab kõrvalt või kui sina käid tõnki kaudu rühmas vaatlemas, siis tegelikult on lasteaednikel väikene hirm, kui keegi tuleb nende rühma vaatama, et seda peljatakse, sest et keegi kritiseerib nende tööd. Kuidas sa võtaksid maha seda pinget, et õpetaja oleks valmis võtma vastu seda abi või seda kõrvalt pilku? No ega ma ei lähegi kohe rühma, et teil on nüüd siin kõik valesti, et ei, see ei ole kindlasti mu jutu mõte, et on väga häid näiteid, kus õpetajad on nii-öelda koostöös ja toimetavad väga ilusasti. Aga et kuidas seda hirmu maha võtta, mina lähen niimoodi, üritan väikse huumoriga minna, et nii-öelda neid toetada ja ma alati selles mõttes räägin seda, et mida ma olen üles märkinud õpetajale ja küsin, et kas tema näeb, kuidas tema seda asja näeb ja ka küsin seda, et milleks tema on üldse valmis. Et nii-öelda sellest punktist edasi minna, et mida ta on proovinud, mida ta siis on nõus tegema ja keda ta saab kaasata. Sest olgem ausad, et selle ametikohaga ma käin ainult ühe korra nõustamas tegelikult, kui nüüd asi ei ole selles, et tulevad sellised pikad ümarlauad, on ja, et on vaja tõesti last nii abistada, et ei ole nagu ennem suudetud. Et ma arvan, et see on kõige olulisem ongi see, et missuguse suhtumisega ka mina ise sinna rühma lähen. Et ma ei lähe kunagi vaatama seda, et ma olen õpetajast nagu kõrgemal tasemel. Ma näen ainult korra seda rühma ja ma näen mingeid asju, mida võib-olla nemad ei märka, aga see ei tähenda, et seal rühmas töö ei käiks. Lihtsalt küsimus on selles, missugusel tasemel see töö käib. Ja võib-olla siit on hea küsimus Kristile, kellel on 30+ aastat lasteaias, et kuidas õpetajad on, et kui altid nad nagu on seda välistabi ja siis ka seda oma panust andma sellele, et lastel nagu käsi hästi käiks siis ja et kuidas sinu praktika või elukogemus näitab? See on ikkagi väga sõltuv isiku omadustest, et mõni kohe üleüldse ei tahaks tunnistada sellega, et kas ta saab või ei saa, mõni on sellise vaatega, et nii sa tulid nüüd, tee nüüd korda, et sa sisenesid, siin on meil see Juhan ja Juhan tuleb nüüd ära parandada, palun saabusid ja tee korda. Et see on täiesti selline väga erinev selline suhtumine, aga nii palju kui mina olen käinud oma siis Viimsi lasteaedade erinevates rühmades või õpetajaid nii-öelda toetamas või aitamas ja oma kogemust nendega jagamas, siis on olnud ka see, et mis ma nagu põhisõnumina neile alati edasi annan, et sa ei saa teha rohkem, kui sina suudad.
et anna endale mõned asjad andeks, et kui sa midagi juba väga palju teed, siis kuskilt nii-öelda teed sa vähem. Ja paljud küsivadki seda, et kui mul on see nii keeruline laps, aga mis nende teiste lastega siis saab? Siis ma alati ütlen ka, et kas mänguasjad on, kas teised lapsed on, see järelikult laps areneb. Sa ei saa tema arenemist ära keelata, kui sa oled loonud selle keskkonna, isegi kui sa täna ei jõua selle grupiga nii palju tegeleda. Ja võib-olla pead selle erivajadusega lapsega või teistmoodi käituva lapsele rohkem aega pühendama. Aga nii kaua, kuni see keskkond toetab laste mängimist, suhtlemist ja tegutsemist, nad igal juhul arenevad, ära muretse. Et see on palju olulisem, kui nad näevad, kuidas sina pühendad sellele ühele lapsele aega, et teda aidata ja toetada, läbi selle õpivad nemad tolerantsust, teistesse suhtumist, kõike seda, see on hindamatu väärtusega, mida nad sellest õpivad. Ja kui sa olete selle olukorra ära lahendanud, siis küllap on teil jälle aega ka selle kogu grupiga tegeleda. Aga et ei pea nagu muretsema, et oi, ma ei jõua täna hommikuringi teha või seda, see on suures mastaabis palju vähema tähtsusega kui see, et me toetame nende üldoskuste arengut. Et ma praegu olen justkui aru saanud, et see käsiraamat võiks olla õpetajale abiks ka nagu ja toeks, et kui mul on vaja välist abi, et siis mul on juba läbi mõeldud, läbi katsetatud mingisugused võtted, mis siis toimivad, mis ei toimi ja kui ma nende najal ikkagi olen hädas, siis sealt väljaspoolt on kergem mulle lisatuge pakkuda. Ja seda kindlasti, sest kõik algabki ju sellest, et ma märkan midagi, ma teatud aja jälgin õpetajana seda, et mis on need olukorrad, et mis rühmas siis hakkavad esile kerkima ja tõesti panen endale kalendrisse või kuskile tabelisse kirja, et näed, et esmaspäeviti on võib-olla lapsel keerulisem tulla, mingisugused emotsionaalsed puhangud, et see annab ka nii-öelda kontakti lapsevanemaga, et küsida, et kuidas teil läheb, mis teil toimub ja sealt nagu edasi. Aga see raamat on väga mahukas, siin on mitu erinevat peatükki, aga kuidas te valisite, millised peatükid sinna raamatusse kirjutada, millised näited võtta? Kuidas te hakkasite seda raamatut kokku panema, üles ehitama? No, alguses me mõtlesime, et me kirjutame ise olukorrad ja siis kõik selle muu ka, aga siis me mõtlesime, et meil on ju üle Eesti väga palju õpetajaid, kellel on reaalsed olukorrad. Ja nii me siis saatsimegi abipalve üle Eesti lasteaiaõpetajatele, et palun saatke meile keerulised olukorrad, sellised väljakutsed, mis teie töös ette tulevad ja kui me olime need kokku kogunenud, neid vist tuli üle 70 meile. Ja siis me vaatasimegi, et millistesse erinevatesse nii-öelda valdkondadesse, et kust siis on selline emotsioonidega toimetuleku pool, kus võib-olla selline agressiivsuse pool, et jagasime nad peatükkideks ja hakkasime siis vastavalt sellele nii-öelda kaardistama neid olukordi. Ja nii nagu me siin korraga mainisime, et alati võtsime lähtekohaks selle, et mis on potentsiaalne põhjus, lapse vajadus, miks see olukord on selline, siis seadsime konkreetsed eesmärgid, et mida see laps peab õppima ja tõime siis juurde praktilised soovitused, et millised need praktilised asjad on, siis kuidas nende eesmärkide täitmiseni jõuda ja läbi nende siis see lapse vajadus saaks kaetud. Et loomulikult on ta selline nii-öelda meie mõte või lähenemisena sellesse, seepärast et meie neid lapsi ju päriselt ei ole näinud, ja me ei tea, mõne puhul oli kirjutatud sinna natuke nii-öelda täpsustavat informatsiooni ja mõne puhul me ei saanud küsida, et on küll 4-aastane, aga kas vaimne areng on korras või kas seal selle või teisega on probleeme, aga sellise tavalise keskmise lapse pealt siis lähtudes hakkasime neid olukordi kirja panema. Et te kogusite siis õpetajate lugusid, koondasite need ja hakkasite nendega tööd tegema. Aga kuidas te selle lõpuks ikkagi välja saite anda, sest raamatu väljaandmine on ikkagi kulukas, ajamahukas ja rahakulukas? Ja, et see kirjutamise protsess kestis umbes pool aastat selline, et alates sellest, kui me need juhtumid enda valdusesse saime. Ja sealt edasi siis hakkasime mõtlema, et kuidas siis võimalikult teadlikult ja eelarvet säästes seda ilmutada ja siis me mõtlesime, et hooandja keskkond on ju selleks loodetavasti sobilik, et me vastasime nende seatud kriteeriumitele ja siis me hakkasime nii-öelda seda reklaami levitama ja nii-öelda inimesi kutsuma meid toetama, et meid sai erinevates summades toetada,
seal olid siis ka, et need, kes meid toetasid, said ka selle raamatu kingituseks ja meil oli ka selliseid supertoetajaid, kes otseselt on näiteks olnud lapsevanemad või endised kolleegid, kes siis raamatut ise ei soovinud, aga siis suuremaid summasid, seal 50 või 100 eurot, sellega siis meid toetasid ja nemad siis on toodud haridusnõustaja kodulehel supertoetajatena välja. Ja kui me selle toetuse kätte saime, siis läks asi juba nii-öelda tegudeks, et oli vaja otsida trükikoda ja küljendaja ja nii ta siis saigi välja antud. Aga võib-olla meil oleks selline päris äge küsida praegu, et 79 kirja tuli, aga et võib-olla mingi selline top 3, et mingid asjad ju korduvad, et need õpetajad ka kuuleksid, et üle Eesti, et mis on need kohad, mis tegelikult on sarnased või võib-olla ka lohutavad mind seal rühmas, et ma ei ole ainukene siin, kes on selle probleemiga nagu silmitsi. Et lapse selline väljakutsuv käitumine ei allu õpetajatele ja õpetajate all ma siis mõtlen kõiki rühmameeskonna liikmeid, kindlasti emotsioonidega toimetulek, just see, et laps võib nii sellisesse afektiseisundisse minna, et ikkagi toolid ja lauad lendavad. Et see on kindlasti, mida nad välja tõid. Kas ma jätsin midagi nimetamata? Vist mitte, eks see agressiivsus põhiliselt ongi see kõige suurem probleem õpetajatele, sest see on probleem, millega sa nagu pead otse kohe tegelema. Et võib-olla kui laps ei tööta seal grupis kaasa, seda ju tegelikult väga ei sega, istub seal teiste seas, kaasa rääkima ei hakka, aga ta ei häiri seda gruppi sellisel määral, kui need, kellel on siis agressiivsusega probleeme või siis väga selline emotsioonid väga kõikuvad, et kes pistab karjuma mingil põhjusel või et see häirib nagu seda grupi toimimist kiiresti ja õpetaja peab nagu ruttu abi otsima. Et ma arvan, et need olid need sellised põhilised asjad. Ja võib-olla ka sellised omavahelised mänguoskused lastel, eriti kui on erinevatest gruppidest kokku pandud ja kuidas sa siis seda gruppi lood on, et kui nad on ühtede õpetajate käe all olnud seal paar aastat ja nüüd on järsku selline uus seltskond, et mitmest rühmast kokku pandud ja uued õpetajad. Et tegelikult see on jälle nagu 0 punkti minek grupi dünaamika mõistes, et täiskasvanud peavad ennast hakkama kehtestama, lapsed peavad aru saama, mida need õpetajad nendest tahavad, on. Et see on ka selline keeruline periood kindlasti, kohanemine üksteisega. Et sellised teemad. Võib-olla lähekski selle juurde, et kuidas seda käsiraamatut siis kasutada. Et võib-olla kõigepealt tutvustaksite ka kuulajatele, et millised peatükid seal üldse on, et mis teemadel enam-vähem võiks abi saada, tuge? Ütleme, nende juhtumite põhjal siis jaotasime kuude suuremasse siis sellisesse valdkonda ja pluss lisaks tõime välja ka õpetajate edulood. Sest minul oli ka see mõte, et üks asi on see, et õpetaja neid soovitusi siis ideaalis võiks ju hakata katsetama, proovima oma rühmas meeskonnaga, aga ka näidata seda, et teatud asjad tulevadki aeglasemalt ja ongi vaja järjekindlalt, järjepidevalt tööd teha. Et neid edulugusid tutvustada, et siin on siis Kristi 3 edulugu ja ühest Tallinna lasteaiast veel 1 edulugu, mida ma nägin, et tegelikult ei oleks mind otseselt vaja sinna rühma vaatlema olnudki, aga õpetajad tahtsid veel lihtsalt saada lisatuge, et kas nad on kõik õigesti teinud ja lihtsalt siis see lugu sattus sinna. Aga need siis peatükid said sellised, et alustasime kuidas siis õpetaja saaks laste omavahelisi suhteid toetada, kui nad mängivad või kui nad õppetegevustes osalevad. Siis teine suurem peatükk on laste negatiivne käitumine rühmaruumis, kuidas nad siis kaasa tulevad või ei tule, et mida nad siis teevad ja teisi lapsi haaravad oma nii-öelda negatiivsesse käitumisse. Eraldi siis veel iga lapse mänguoskuse toetamine, arendamine, et eriti kui laps ei leia tegevust on ju ja käibki niimoodi, et ta elab ennast välja ja võtab teiste käest asju ära ja segab sellist grupitööd siis. Üks suuremaid peatükke tegelikult on emotsioonid ja nende sobiv väljendamine. Ja siis me natukene tahtsime integreerida ka ja panime kirja siis sellised olukorrad, kus me nägime, et need ühegi teise peatüki alla ei mahu, aga just need olukorrad, kus siis meie õpetajatena, meil on mingi teatud ettekujutus lapsest, aga need lapsed ei mahu sinna raamidesse, et mida siis teha. Et ka panna võib-olla teise nurga alt mõtlema. Ja loomulikult ei saa üle ega ümber koostöö loomine ja hoidmine lapsevanemaga. Et kui ikkagi, millest siis alustada, kui see käitumine on rühmas selline,
ja saabki rääkida, et mida mina teen ja mida siis lapsevanem saab kaasa teha, aga seal on ka oma etapid, on ju, et kuidas ma seda suhet loon ja hakka nii-öelda edasi viima, et vanem üldse oleks nõus minu soovitusi kuulama. Sest kui ma lähen lihtsalt, nagu Kristi eelnevalt ütles, et nii, et nüüd on olukord selline, on ju, et tehke laps korda, tooge homme tagasi, ideaalne variant, on ju, siis ükski vanem ei tule, sest tal on ka omad hirmud taga ju. Et me peame seda ka mõistma. Aga tooge mõned näited, et mis on need raamist välja juhtumid, kus laps ei mahu raamidesse? Mida te sellel mõtlesite? Kerli lappab seal raamatut korraks, aga et ma arvan, et need ongi sellised, kus võib-olla, et laps teeb midagi sellist rühmast, mis otseselt ta ei ole agressiivne või ta ei ole kuidagi teisi häiriv, aga et ta ei tööta niimoodi kaasa või ei mõtle võib-olla nii nagu ülejäänud see grupp. Et meil on väga palju Eestis lasteaiaõpetajaid, kes on hästi tolerantsed ja paindlikud ja mõistavad, et me olemegi erinevad ja meil on erinevad oskused ja teadmised, aga on ka väga palju ikkagi veel alles sellist võib-olla jäika suhtumist, et me peame olema sellised ja nii peab olema. No näiteks, kui see on nüüd õpetaja poolt ju kirja pandud, et meie ei ole neid sõnu siia niimoodi seadnud, et kui 3-aastane on siis õpetaja sõnul täiskasvanute poolt ära hellitatud ja arvab, et tema on teistest parem ja tubli ning arusaamisel, et asjad käivad tema tahtmise järgi. Või siis näiteks on siin väga konkreetne olukord, kus õpetaja on välja toonud, et lapsel on ilus litritega bluus ja siis ta tahab seda kogu aeg teistele tutvustada. No mida siis teha sellises olukorras? Selle peatüki ma loen kindlasti läbi, sest et vaatan kogu aeg kurja juur on, et litritega bluusid, mis vahetavad värvi ja vahetavad kujundeid ja kogu aeg lastel see tähelepanu kaob ära. Et selle peatüki ma loen esimesena läbi. Aga kui me näiteks võtame nüüd selle agressiivselt käituva lapse, mis te ütlesite ise ka, et on selline top 3 võib-olla nende juhtumite osas, et kui nüüd on rühmas seal see laps, kes on agressiivne teiste suhtes, võib-olla enda suhtes, õpetajate suhtes, kuidas ma selle käsiraamatu abil võiksin siis hakata selle lapse arengut toetama? No kõigepealt ideaalis oleks ju hea teada, et kuidas on see kodune olukord, et missugused on suhted peres, et lihtsalt natukene lapsed tausta teada, et ma tean, missuguses nii-öelda keskkonnas laps toimetab, et see on selline tausta teadmine. Aga kui me mõtleme lapse vajaduste peale, siis on siin kindlasti teatud oskused, mis on puudulikud ja võib-olla, kui me räägime näiteks 5-aastasest, aga tema oskused on, ütleme, seal 3-aastase tasemel, siis ma peangi sellega arvestama, aga see tähendab seda, et mul on näiteks Kristi mängu põhjal, arengu jälgimise mängu põhjal see teadmine olemas või ka vaatluste põhjal on ja, et vaatlustesse tuleb isegi paremini esile. Et ma lähtungi sellest, et kui tema mänguga liitumise oskus näiteks on 3-aastase tasemel, siis ta vajab sellist suunamist ja õpetamist. Ma ei saa eeldada, et tal on see oskus olemas, et ma tahan sinuga mängima tulla ja ma oskan seda teha, on ju, teadlikult, mitte et ma vajan kellegi teise abi kõrval. Et see märkamine peab kindlasti olema. See kaardistamise pool on hästi oluline, et kui laps käitub agressiivselt, siis ma panengi, jälgin, et millal need olukorrad, kas need tekivad siis, kui keegi tahab tema käest midagi ära võtta, kas need tekivad tal rohkem õhtupoole, kui ta on võib-olla ära väsinud, või vastupidi hommikul, kui ta on tulles võib-olla vanemast lahkumineku tõttu ärritunum. Et ma pean teadma, et millal need olukorrad tekivad, et ma saaksin neid lahendama asuda ja selle läbi ma saan ka nii-öelda kaardistada need lapse vajadused, et mida ta siis vajab. Võib-olla ta vajab hommikul seda õpetajaga koos nii-öelda olemist, et sa teda natuke hoiaksid, lohutaksid, et päev hakkaks paremini peale, et see ei hakkaks. Kui see on võib-olla õhtupoole, et ta on väga väsinud selleks ajaks, siis ma ka tean, et võib-olla ma leian talle õhtuks mõned rahustavad, toredad mängud, millega ta saab individuaalselt tegutseda, et ei tekiks seda olukorda, kus läheb üksteise tõukamiseks, lükkamiseks. Et ilma sellise olukorra kaardistamata ma ei saa sinna olukorda ise ka sisse tormata ja hakata sahmima, et proovime seda ja proovime teist. Ja kui ma siis näen, et milles see asi tegelikult on, et kas ta on agressiivne siis, kui ta ei oska küsida seda, mis teisel lapsel on. Ja mõne lapse puhul on vaja õppida kõik need etapid näiteks ära, et ta küll oskab küsida, et palun anna mulle auto, aga ta ei oota ära üldse vastust, ta juba haarab ise samal ajal seda autot, ta ei ootagi ära, kas lubati või ei lubatud. Et siis õpetad talle ka selle, et ootad vastuse ja mis sa siis veel teed, kui vastus ei meeldi. Et ta ütleb, et ei anna, et mis sa siis teed, et siis sa pead veel midagi küsima ja äärmisel juhul pöördud täiskasvanu poole. Aga et sa hakkadki neid etappe siis, kui sa näed, et selles on see küsimus.
et aga nende koolituste raames, mis me oleme ka nüüd selle raamatu põhjal teinud, oleme me saanud ka nagu hästi palju seda tagasisidet, et see ongi see kõige nõrgem lüli nende olukordade lahendamisel, et õpetajatel on jäänud nii-öelda see etapp tegemata, kus nad kaardistavad, mis on selle lapse vajadused ja probleemkohad või arendamist vajavad oskused. See osa on tegemata ja siis tehakse neid praktilisi tegevusi, mis ise kuidagi suudetakse välja mõelda, aga tulemust ei tule. Ja siis ollakse pettunud. Et kui me ka nüüd nii-öelda küsimegi seal, et aga mis on lapse vajadused, siis see paneb õpetajaid väga palju mõtlema, et nojah, lööb, aga miks siis? Et sa peadki hakkama nagu selle peale mõtlema, et niisama heast peast keegi ei hakka kedagi peksma. Ja alati räägitakse seda, et on tähelepanu vajadus lapsel, aga mina ütlen seda, et tegelikult lapsel on kontaktivajadus, et kui me teame näiteks, et sellel lapsel on, ütleme, vanemad elavad väga kiiret elu ja ta ei saagi sellist täiskasvanu kontakti, siis ta ongi võib-olla näiteks kuidagi negatiivselt selle õppinud ka rühmas kätte saama. Sest aju on meil väga paindlik, tema juba, ütleme, nende eluaastate jooksul on saanud sellise kogemuse kätte, aga et seda ümber õpetada, see jälle võtab ju omakorda aega. Siit mitu korda on käinud läbi sõna kaardistama, dokumenteerimine, et üks võimalus on see, et ma võtan selle toreda arenguhindamise mängu, ma mängin selle korra aastas läbi, aga see pole ilmselt see, mida te silmas peate, eks ju. Et mis on sinu selline hea praktika, et kuidas kaardistada, kuidas seda dokumenteerida, kus hoida neid andmeid, et jaga sellist know-how'd ka meile? No vist peaaegu enamus lasteaedu Eestis on ju tänasel päeval Eliisis. Ja Eliisis on ju iga lapse nime taga igal päeval 2 lahtrit, lapsevanemale nähtav ja lapsevanemale mitte nähtav, nii et sul on võimalus valida, kumba sa kirjutad seda, et kas sa tahad, et lapsevanem oleks sellest teadlik või sa teed neid konkreetseid märkmeid täna ainult endale kui õpetajale ja nad püsivad selle lapse juures. See ei kao ära, see paber ei kao kuskil ära, ta on kogu aeg seal juures ja me saame nii-öelda näha, et see olukord oli siis selline, täna on selline, ikka veel on selline või see on mingil määral paranenud ja samamoodi ka sellised kestvus või kordusloendusi me oleme teinud täitsa ka seina peale, et meil on olnud valge tahvel või selline kriiditahvel ja kui meil oli üks väga agressiivne poiss lasteaias, kes kõiki kogu aeg lõi, tuli meie lasteaeda peaaegu 6-aastasena ja siis alguses, et üldse näha, et kui palju seda olukorda siis päeva jooksul tekib, siis iga kord, kui see olukord, et ta kedagi lõi, me tõmbasime sinna kriipsu, me ei pannud nimega midagi, me lihtsalt tõmbasime kriipsu, et me ise nägime. Ja sa jäädki sinna probleemi sisse, sest ega see löömine ju ühe päevaga ära ei kadunud. Aga kui me algus vaatasime, et me peame 25 kriipsupäeva jooksul sinna tõmbama ja kui me siis kuupäeva pärast või siis vaatasime, ainult 15 kriipsu on, päris hästi on juba täna läinud meil. Ja kui siis kevadel saabus esimene päev, kus ühtegi kriipsu keegi ei tõmmanud, siis see oli nagu rahvuspüha, et me oleme tänaseks päevaks siia. Aga et sa ka ise neid edusamme mõistaksid, et sa ei ole nagu seal, et see probleem on nii suur, aga kui suur siis? Et see peab nagu kuskil siis väljenduma, et ta karjub, aga millal, kui palju, kui tihti, kas 24/7 või terve selle lasteaia või on mingid pausid ka ikkagi ette nähtud, et millal ta neid asju teeb, et sul võib olla väga hea mälu või väga hea pea, aga kõik asjad ikka ei jää. Ja just ka see, mis ma hästi palju õpetajaid koolitades rõhutan, et see eduelamus, see iseenda kiitus, et näed, me oleme jõudnud selle korrani, kus meil on see probleem lahendatud, näed, ta pani täna esimest päeva ise soki jalga. Me tegime tööd, me pingutasime ja täna on see päev, me teeme ja mis ma nagu selle rühma nagu meeskonna suhtes või et kaasata alati ka sinna tiimi, et õpetaja ei ole kunagi üksi. Tal on abiõpetajad või assistendid ja lisaks on tal täiesti tasuta tööjõudu üks rühmatäis lapsi. Et kui nemad on ka kaasatud sinna, et me tunnemegi rõõmu mõne lapse edusammu üle. Mul üks laps ütles ükskord esimese sõna, see oli kõik lapsed käisid rühmas mul ütlemas, kas sa ka kuulsid, ta ütles ühe sõna, kõik olid õnnelikud, kõik üritasid ta käest veel midagi küsida, et äkki ütleb veel teise sõnagi või midagi, et nad on ka kaasatud sinna, et see on nagu minu arust selline ülioluline see, et ma ei ole õpetajana üksi, mina üksi ei pinguta nende tulemuste nimel, vaid mina koos oma meeskonna liikmetega ja koos kõigi lastega, me kõik koos pingutame selle tulemuse nimel. Eliisis on lapsevanemale nähtav ja lapsevanema eest peidetud lahter. Kui tihti
sina paned sinna lapsevanemale nähtavasse lahtrisse või kui tihti sa tagasisidestad lapsevanemale lapse agressiivset käitumist näiteks, sest lapsevanem ka tuleb, eks ju, lapsele järgi ja kui ta iga päev kuuleb, et tema laps lõi, et siis see ju natukene, siis see mõjub lapsevanema ja õpetaja vahelisele koostööle ka negatiivselt äkki. Ei ütle iga päev ja ei pane ka sinna lapsevanemale nähtavasse iga päev. Et kui see probleem on, siis me räägime selle läbi ja annangi vanemale teada, et me jooksvalt hoiame teid kõigega kursis, aga et me ei hakka ette lugema igal õhtul, et täna lõi teda ja nii mitu korda. Et vanem ei arvaks, et kui ma ei ütle, et siis ongi nagu kõik elu on jälle ilus, laps enam ei löö kedagi või ei räägi ühtegi rumalat sõna või mis iganes probleem on, aga enda jaoks ka kaardistan. Ja kui meil on mingi probleem üleval, siis ma ka tõesti iga päev Eliisi ei kirjuta, et täna on ikka see sama veel. Et pigem ongi see, et ma kaardistan ta hetkeolukorra ja siis vastavalt vajadusele nii-öelda lisan sinna juurde või kui olukord on nagu hullemaks läinud või siis on järgmine samm nii-öelda paremaks. Aga see nii-öelda see koostöö vanematega on tõesti hästi oluline, et mõista, et need lapsed ongi erinevad, et ma olen ise erivajadusega lapse ema, kes poeg on küll tänaseks päevaks täiskasvanu 23-aastane. Aga kui minu poeg käis lasteaias, siis mina sain seda tagasisidet, et ise oled pedagoog ja nüüd tood sellise lapse lasteaeda siin, kes ei kuula ja teeb, mis tahab ja et on koolist helistatud, et mis me nüüd teeme, istub aknalaua peal, ma ütlesin, teate, puldi kaudu ei töötada mul, mina ei tea, mis teie teete, kui tema istub aknalaua peal, mina olen tööl ja mina ei saa sinna tulla. Et selles mõttes ka, et see ongi see, et sa mõistad nagu seda lapsevanemat, et tema ei saa teda kodus kuidagi muuta. Ja hästi palju olen ka öelnud, et me tegeleme olukorraga seal, kus see olukord tekib. Ehk siis see põhjus ja tagajärg peavad toimuma samas kohas. Ja paljud vanemad on nagu, nad tahavad endast anda parimat, et kui sa täna lasteaias kedagi ei löö, siis õhtul kodus saad sa seda või teist. Ja see on ilmselgelt liiga pikk periood lapsele, pidada vastu terve selle päeva. Ja kui ta siis juhtub esimesel hommiku pool tunni jooksul eksima selle vastu, et ta siiski lõi, siis ülejäänud päev ei ole ju mõtet ennast vaos hoida, võib ka rahus kõiki peksta, sest nii seda head asja õhtul mulle ju ei võimaldata. Ja ma vanematele ütlesingi, et kui ta siin lööb, siis meie tegeleme ka tagajärjega. Siin tegid selle teo, tagajärg on ka meie juures. Ja kodus, jah, loomulikult on tore, kui te sellest räägite, sellest arutate, aga sellist nagu tagajärg ei tohi kodus olla. Ma mõtlesin vanematele, te ju ise ka mõistate, et kui te tegite töö juures midagi hästi, siis teie abikaasal kodus on sellest üsna ükskõik ja preemiata teile selle eest ei maksa ja samamoodi on ju tööandjaga. Et kui te tulete hommikul tööle ja ütlete direktorile, et ma olin eile väga tubli ja tegin perele nii toreda õhtusöögi, siis direktor ei anna ka teile preemiat selle eest. Et lapsel peab samamoodi see arusaamine olema ja võimalus kiiresti nii-öelda muuta seda. Sest kui terve päev on liiga pikk aeg, et see peab olema ikkagi kohe, et praegu juhtus, sa lõid, see on rangelt keelatud tegevus, siis on mingi kokku lepitud, kas me eraldame sind mängust või mis vahendid seal on, aga siis sa saad uuesti proovida. Et nüüd sa saad uue võimaluse. Mitte nii, et see uus võimalus tuleb alles homme, kes see nii kaua jaksab oodata. Et anda nagu lapsele see võimalus ennast parandada ja jälle uuesti, kuni see õnnestub lõpuks. Aga see eeldab ka seda, et me lapse kohta mõtlemegi, et on tegelikult ju hea, et iga lapse käitumine on mingisugune abi küsimine, ta lihtsalt ei oska teistmoodi. Ja siit tuleb ka ju psühholoogilises valdkonnas juurde, et mida mina nii-öelda usun selle lapse kohta, siis ka sealt tulevad minu mõtted, tunded selle lapse kohta, ja siis ma käitun vastavalt. Et lapsed tajuvad selles mõttes väga ilusti ära, et kas täiskasvanu on nende poolt ja nii-öelda see tagajärg tuleb ausalt põhjusega või siis on see niisama antud. Just, et tahtsingi selle sama mõttekäigu juurde lisada või võib-olla ka siit küsimus Kerlile, et kuna sa töötad seal Tõngis, et Kristi kirjeldas õpetajat, kes võtab tegelikult selle olukorra eest vastutuse. Ja tegelikult saab aru oma rollist, aga kui altid või selles suhtes, või ütleme siis niimoodi,
et kui tihti pöörduvad õpetajad ka näiteks selle tõngi poole või abi poole üldse, et oi, mina ei saagi hakkama ja tulge ja päästke meid ära või et ka seda teist äärmust, et kas seda tuleb rohkem ette kui seda, et õpetaja võtab vastutuse või kuidas see teie poole pöördumine on ja milline on siis õpetaja nagu selline ettevalmistus juba nagu abi küsimiseks? No seal laias laastus on ikkagi 2 suunda, et ega ma nüüd protsentuaalselt ei oska öelda, aga ikkagi on niimoodi, et kas õpetaja nagu räägib, et ta on teinud seda, teist ja kolmandat ja siis mulle öeldakse, et aga sina oled ju teise pilguga, et vaata, et mida ma saan veel teha. Või siis on see teine variant, et näed, laps on selline, ta ju ei tee midagi, vaata, kuidas ta käitub. Ja siis hakatakse veel seda võimendama, et hoitakse veel nagu eemal, et laps saaks siis veel rohkem nii-öelda sellist oma käitumist näidata. Aga loomulikult, kui on ikkagi võõrad inimesed rühmas, ega siis lapsed on ka natukene taltsamad, et ega sealt kõike ju ei näe. Aga mina olen ja ka meie selle koolituse põhjal või ka raamatu põhjal, et loonud õpetajatele sellised tabelid, mida nad siis saavad, mille baasil hakata mõtlema, kuhu suunas last aidata. Et üks asi on see, et kui tõesti pole kaardistus tehtud ja Eliis ei ole näiteks selline võib-olla igapäevane nii-öelda töövahend, siis on tabeli vormis, osad õpetajad eelistavad kirjutada, panevad endale kaustiku vahele ja siis kaardistavad. Ja teine asi on see, et kui tõesti, ma ei saa öelda õpetajale, et nüüd hakka teistmoodi mõtlema. Mitte ühelegi inimesele. Küll aga ma saan talle öelda seda, et mis sa arvad, et mis on selles olukorras need lapse puudulikud oskused. Ja siis annan teise tabeli ette, et näed, et praegu reaalne olukord on see, kuhu sa tahad, et see laps jõuaks nende siis see praeguse olukorra baasil, kui me mõtleme. Ja tõesti, et mis on see väike samm edasi? Mis on see, et mille põhjal sina ja su meeskond näete, et on toimunud edusammud? Aga seal lõpus, see on 5 lahtrist koosnev tabel ja lõpus on siis see enesekontroll, et me ikkagi 6 aega jälgime ja meil on konkreetsed tegevused, kuidas me toimetame. Kaardist või kui pikk see aeg peaks olema, kui õpetaja nagu kaardistab enne, kui ta hakkab, ütleme siis, mingisuguseid järeldusi tegema, et No see on selles mõttes, oleneb ka ju täitsa, et kui on, me oleme omavahel Kristiga rääkinud, kui on ikkagi selline kohanemisperiood, ütleme, lapsed tulevad sõimes, see on see kõige parem näide kohanemisest, on ju, kui nad liiguvad ühest astmest teise, aiarühm on ju, seal on võib-olla uued õpetajad, seal nad tegelikult kohanevad ja kooli minnes nad kohanevad ja tegelikult, kui me räägime, et ütleme, rühma meeskonnas toimub muudatus, ka see on kohanemine, on ju. Et siis on ikkagi see, et esimesed 4 kuud ega väga ei saagi midagi teha, et vaatama, on ju, sest lapsele peab andma ka kohanemisaega. Aga sealt edasi, ikkagi me räägime sellest, et vaata, siin me peame eristama ka, et kas me räägime ühest käitumisviisist või on ka see, et tal, ütleme, akadeemilistes teadmistes on näha, et hakkab maha jääma ja on võib-olla vaimse arengu toetamise teema nii-öelda silmapiiril. Et siis lühemaajaline on mingi konkreetse oskuse põhine ikkagi 6 aega, aga selline pikem, me räägime ikka pool aastat ja niimoodi, et saaks üldse mingisugust vaadet. Ja siis sealt edasi juba, et kas ongi see oskusepõhine toetamine või siis juba IAK. Sest me siin omavahel teeme nalja, et ega IAK-d ei ole ju, selle jaoks ei ole vaja nüüd, ütleme, rajaleide suunamist või otsust. Et tegelikult ma saan last aidata ju kohe ja panna see plaan paika. Just. Ja kui on nagu see probleemne käitumine, siis sellise ühekordse tegevuse pealt ei hakka ju midagi erilist korda saatma. Aga kui me näeme, et see käitumine kordub ja kordub, siis ikka selline kuu ongi selline nii-öelda selle probleemi kaardistamiseks, et ma näeksin ära, et millal need olukorrad nii-öelda tekivad. Ja sinna kõrvale see ei tähendanud seda, et ma 6 aega nagu ise ei sekku üldse ja lasen kõigel sellel toimuda, vaid see on see, kus ma nagu üritan aru saada, et mis selle kõige taga on. Ja siis hakkan vaikselt nii-öelda sinna neid tegevusi juurde võtma, et vaatama, et kas need toimivad. Aga ühe tegevuse nii-öelda selliseks toimimiseks peab andma ikkagi vähemalt 6 aega. Et kui ma täna tegin ja see täna ei ole imekombel midagi juhtunud, et homme ei ole mõtet seda teha, et see on liiga ruttu. Et aga kui ma 6 aega järjest teen midagi ja siis ka mingit tulemust ei ole, siis ilmselgelt see meetod või see teguviis ei anna tulemust, et siis tuleb midagi muud juurde võtta või vahetada midagi. Aga et jah, ühekordse, et me viimasel koolitusel tegime nalja, et kui selline probleem on, et 6-7-aastane poiss lööb, siis ütle talle, et ära löö, ja ongi probleem lahendatud. Ma ütlesin, vaat kui nii häid asju oleks, siis meil ei oleks ju kellelgi probleem, et aga see kahjuks, ma arvan, et talle on seda juba öeldud ja et näha on, et see ei ole tulemust andnud, järelikult meil ei ole mõtet seda edasi korrutada, et me peame midagi veel tegema lisaks sellele, et me ütleme talle, et ära löö. Et see on juba näidanud, et sellel tulemust ei ole.
aga vaatame korra siia raamatusse peatüki sisse, näiteks, et teine peatükk, laste negatiivne käitumine rühmaruumis. Et see algab sedasi, et siin on väike teoreetiline osa, siis on halli kasti sees kirjeldus ja siis te panete lugeja mõtlema, et mis on selles olukorras lapse vajadused. Ja siis te toote välja, mis on need oskused, eesmärgid, mida võiks siis arendada, et laps hakkaks käituma nii, nagu temalt meie ühiskonnas ja kultuuriruumis oodatakse. Aga äkki toote välja mõne praktilised soovitused, mida siis teha, et seda tulemust võiks saavutada? Jah, olukord on siis selline, mille õpetaja on meile saatnud, et 2–3-aastaste rühmas keeldub laps kõikidest tegevustest, midagi kaasa teha ei taha, väljendab ennast õpetajale valjult ei karjudes või hakkab lihtsalt röökima. Sõnavara on lapsel peaaegu olematu, kasutab kõnes vaid paari sõna. Ja et siis me siin oleme üritanud siis selgitada või mõelda kaasa õpetajaga, et mis siis on need lapse vajadused, toonud välja 3 konkreetset eesmärki, mida toetada ja praktilistest soovitustest me oleme siis välja pakkunud selle, et ikkagi säilitada rutiin, ootused lapse käitumisele, pakkuda talle stabiilsus ja turvatunnet, kuna me ei tea seda lapse tausta, et välja toonud ka, et võib-olla pilte päevategevustest kasutada, et ta teaks, mis tegevused järgnevad üksteisele, et see annab talle ka ülevaate nendest ja loob selle turvatunde, et ta teab, mida temalt oodatakse või kuidas see päev hakkab kulgema. Ja loomulikult see kõige olulisem, et nad meeskonnas siis järjepidevalt ja ühtemoodi lapse reaktsioonidele reageeriksid. Et need juhised oleksid konkreetsed, selged, lihtsad, vastavalt lapse vanusele, et kui me mõtleme, et siin tegemist on 2–3-aastasega. Ja ka nüüd teades sellist arengupsühholoogia tausta on ju, et see 2–3-aastase kriis, et siis ma ei anna lapsele seda vastutust, et mida sa täna valida tahad, vaid et ma toetan seda loomulikult, et kas sa soovid selle mänguga mängida, on ju, kas see punane auto või see sinine auto. Ja rohkem valikuvabadust ei annagi, sest talle piisab tegelikult sellest otsusest või otsuse tegemisest sellel hetkel. No ja siit edasi on neid kuni 8 tükki, et nad vahelduvad konkreetselt selles mõttes, et konkreetsed soovitused, mingid tegevused, kas siis emotsioonipildid toodud korralduste asemel, öelda mitte seda, et nüüd lõpeta löömine, sest väga palju ma näen ka seda vaatlustel, et ütleme lapsele, et toas ei jookse. Aga mida siis teha võib, sest ütleme 2–3-sele, kui see sõna jookse jääb sinna talle kõrvu kostma, siis ongi antud luba ja kui see keskkond on ka niimoodi kujundatud, et seal on seda jooksuruumi, no kes ei taha ennast välja elada, et just, et mida ma siis selle asemel teha tohin. Ja näiteks selline näide, et kui ta seal hakkab lööma, et siis saabki ju positiivselt viidata, et käsi on sõbrale pai tegemiseks. Saab kohe näidata, mitte see, et ei tohi lüüa ja ei tohi nii teha. Ja siis ikkagi ka see, et see turvaline ruum luua, et on väga palju ilusaid näiteid internetist leitavad rahupesad ja õpetadagi ka lastele. Siin Kristjan hästi ilusaid näiteid toonud, et lähebki õpetaja ka puhkama, et sinna rahupessa ja ütlebki lastele, et nüüd on minu aeg kas või 5 minutit puhata, paneb selle taimerkella, neid on ka ju igasuguseid, kas on siis liivaga, YouTube'is saab panna muusikaga, et kuidas kellelegi meeldib. Just, sest kõik need, mis on rahunemisega seotud kohad, need ei tohi olla kunagi karistuse kohad. Ja kui sinna siis nii-öelda, ja nad saavad nagu innustust sellest, kui nad näevad, et õpetaja ka sinna läheb. Istub seal ja on natuke aega rahulikult või mis iganes mingi mõtlemise nurgake või mis iganes koht on, aga see ei ole see, et sinna kogunevad mingid pahad kokku ja siis see on mingi pahade nurk seal kuskil oma ette. Ja mis siit nagu sellest näidetest veel nii-öelda välja tuli ka, et selle 2–3-aastase puhul, et me küsime liiga palju küsimusi. Et mina õpetajat ütlen ka, kui sa vastust ei taha, siis ära küsimust küsi. Et ära küsi, kas sa tahad hommiku ringi tulla, vaid et lähme nüüd kõik hommiku ringi, kas sa tahad süüa, ja ma ei küsi, kas sa tahad süüa, me läheme nüüd sööma. Et 2–3-aastase loomulik reaktsioon ongi kõigele vastata igaks juhuks ei ära, sest nad kehtestavad ise ennast ja tahavad seda maailma juhtida ja vallutada. Ja kui sa võimaldad neil seda küsimuste toel, siis nad igaks juhuks karjuvadki kõva häälega igal juhul ei, et anda märku, et nemad ei ole selle kõigega nõus. Aga et kui see viis ongi selline, et praegu me liigume sinna või teeme seda ja see toimub sõbralikul ja rahulikul moel, siis seda protesti on kindlasti vähem. Aga ka see õpetaja nii-öelda see rahulikkus ja paindlikkus, et me täna teeme ja kogu meeskond teeb samamoodi. Ja ütleb ei, siis ütlebki ei ja siis, aga et meie praegu igal juhul läheme.
meie läheme sinna seda toredat raamatut vaatama ja mõeldagi läbi, et mida siis teha, kui ta tõesti ei tulegi sinna kaasa. Et siis on ka need, et noh, mis on see teine alternatiiv, et siis ongi kas sinna rahunemispessa minna või võid siin olla, kui sa meiega koos ei soovi raamatut vaadata, siis sa saad seda teha. Et need nii-öelda teguviisid läbi mõelda ja eks see, mis on õpetajatele ja üleüldse inimestele kõige raskem, on ju ise rahulikuks jääda. Et kui selline väike maa-alune ütleb sulle ei ja käratab sulle midagi, et ma siis ise päriselt jään ka rahulikuks. Sest me keegi ei ole nii head näitlejad, et kui ma seest viha pulbitseb, et ma siis teen hästi rahuliku näo pähe, et siis laps usub ka, et ma rahulik olen. Ei, ta ei usu niikuinii, ta näeb, et ta on su tegelikult juba väga närvi ajanud. Et jäädagi rahulikuks ja mitte võtta isiklikult. Et ükskord ka ühe õpetajaga vesteldes ütlesigi, et nojah, aga ta ei kuula mind ja ma ei ole mingi autoriteet ja ta oli nagu ise endas nagu nii pettunud või see, mõtlesin, no jaa, aga ära võta isiklikult. Tema vaata, ta on 2 või 3 aastane, ta ei ole pädev hindama sinu pedagoogilisi võimeid, sinu IQ-d ega kõike seda muud, tema võitleb ise enda eest ja see ei ole kuidagi seotud nagu sinu isikuga. Et see on, ma arvan, ka õpetajate jaoks üks väga keeruline, et sellised 2-3 nunnud, nendega on ju veel lihtne, aga kui 6-7 ikka käed rinnale risti paneb, ütleb, mis sa kavandad siin ja teen, mis tahan, et see võtab korraks nagu ikkagi seest õõnsaks või keegi mõne rumala sõnaga hakkama saab või mingil muul moel õpetaja nii-öelda sellist autoriteeti ikkagi silmnähtavalt õõnestama tuleb sinna, siis on õpetajatel sellega ka ikkagi keeruline hakkama saada. Ja tihtipeale need lapsed, kes käituvad agressiivselt, nad ei käitu võib-olla kõigiga. Et tekib kuidagi ka seal võib-olla selles rühmameeskonnas, et üks õpetaja saab tegelikult selle lapsega päris hästi hakkama ja teine õpetaja võib-olla näeb seal probleemi. Mida siis teha? Et neid olukordi on nagu kõige keerulisem toetada, sest ennast kehtestada saab ainult see inimene ise, et mina ei saa paluda, et sina kehtiksid. Ongi näiteks olukord, et rühma tuli uus õpetaja, lapsed teda ei kuula, eiravad õpetaja palveid ja reegleid. Juba nende jaoks tuttav õpetajaga nii ei ole. Et kõigepealt on ikkagi see, et me meeskonnas omavahel lepime kokku, mis on need nõudmised laste käitumisele, et see on A ja O, sellest alustame. Ja mida praegu ka ütleme psühholoogid, kui räägitakse laste käitumise toetamisest, räägitakse sellest, et on ka selline käitumise kolmnurk või see, kuidas me lapse käitumist suuname. Olumine, kõige selline toekam siis lahter on suhe lapsega. Kui mul on see kontakt ja suhe olemas, siis sealt edasi tulevad nii-öelda piiride seadmised, kõik asjad, aga kui mul lapsega suhet ei ole, siis seda nii-öelda kõrgemat taset mul on väga keeruline saavutada. Ma ütleks, et isegi võimatu. Et kui mina olen käinud selliste keeruliste lastega rühmades ja õpetajaid nii-öelda siis toetanud või suunanud, siis ma olen ka öelnud, leidke see, mis on teil selle lapsega positiivne. Kui ta päev otsa tõesti teeb väga palju pahandust ja te peate olema nii-öelda see kuri inimene ka, siis leidke see, mis teil on omavahel, et ei jääks ainult kõlama see. Et see, ja et kui see pahandus või see olukord on ära olnud, siis edasi peab minema see positiivne ja toetav suhtumine. Et see ei saa nagu sinna ülesse jääda, et sa käitusid halvasti ja nüüd meil ongi kogu aeg, me oleme sellel tasandil, et me oleme kogu aeg nagu pahased. Vaid pahandus oli ära, lahendasime ära ja nüüd seda nagu poleks olnudki, elu läheb jälle edasi. Et leidke need mis nagu seda last teiega ühendab, et ühes rühmas, kui ma ütlesin, ta on suur, tark poiss, ma ei tea, õppike malet koos, las ta õpetab, ta oskab malet, las ta õpetab sulle malet. Et tal on mingisugune selline hästi positiivne kontakt sinuga, et ta teab, et sa oled küll muidu hirmus inimene, riidled ja ei luba just jama teha, aga vaata malet vähemalt saab sinuga ikkagi mängida. Et midagi peab olema, mis teid seob ja mis toob selle positiivse sinna kõrgemale kõigest sellest muust, mis see käitumine võib-olla endaga kaasa toob. Ja kohe lohutuseks võib öelda, et kui siin mõtleme, et mul on ju veel 23 last, siis ongi see, et saab ära jaotada meeskonna peale, et võt näed, esmaspäeval võtan selle õhtupooliku 15 minutit, ma tean, et ta on olemas, ta ei lähe kuskil, aga teised lapsed on huviringides ja ma mängin taga. Või siis on näiteks õpetaja abi saab mängida, aga siis on ikkagi see, et mul on ennem selle lapsega suhe loodud. Nii et seda saab kõike planeerida. Ja see on oluline siis kõikide meeskonnaliikmete puhul. Et muidu tekibki see olukord, et minul on hea suhe, aga abiõpetaja, kui mingi probleem on, tuleb ja kogu aeg kutsub, et tule nüüd lahenda see ära, et mind ta ju ei kuula. Et pigem igal ühel peab olema see mingisugune asi, mis nagu siis aitab seda suhet hoida.
kas see raamat on nüüd selline imevahend, et kõik õpetajale rasked olukorrad saavad selle abil lahendatud ja ühtegi diagnoosi pole vaja lastele määrata ja lapsi pole hiljem vaja ka väikeklassi suunata. Et selline trikiga küsimus teile. Jah, no imevahend ta kindlasti ei ole, aga jah, see on see, et anda õpetajale lootust, sest ega nende lastega, kellel on diagnoosid kuskilt nii-öelda sealt tulemas või terendamas, ega see ei tähenda, et ma nendega siis ei tegele. Mul oli siin ühes lasteaias juhus või võimalus nõustada, vaadelda ja nõustada ja siis õpetaja ütles, et ega ma ei teagi täpselt, kuidas nende lastega edasi toimetada, sest nad ju lähevad kohe sobitusrühma ära. Aga et praegu tema rühma kontekstis oleks saanud sinna väga ilusti see sobitusrühm luua, on ju. Aga mida sa teed selle lapsega nii kaua, kuni lapsevanemad on nõus Rajaleidesse minema ja sealt edasi veel see protsess ju käimas. Et selles suhtes tegutseda on vaja kohe ja nüüd, et lapsel ei tekiks neid veel hullemaid käitumismustreid, on ju, mis hakkavad veel rohkem võimenduma, kas siis individuaalselt või grupis. Et selles mõttes ei, imevahend ta kindlasti ei ole, aga pigem ta võiks nagu pakkuda sellist lootust ja lohutust, et ma saan midagi proovida, midagi teha ja siis kui ei oska, siis luua seda kontakti vanematega, et asi hakkaks liikuma. Aga praegu räägitakse ju ka väga palju sellest, et teatud sellised käitumise eripärad, mõtleme küll, et on teatud diagnoos või midagi sellist, on ju, et kui me mõtleme kas või aktiivsus või tähelepanu häire peale, aga samas on jällegi see vastuküsimus, et kui palju me teame, et lapsed korralikult öösel magavad, palju nad ekraani ees aega veedavad, palju nad saavad seda üks-ühele mänguaega oma peredega. Et need on need tegelikult teemad, mida me peaksime teadma ja sealt edasi siis mõtlema, et kas võib olla see diagnoos või mitte, et siis vastavalt tegutseda. Jah, et meie raamat ei aita ära hoida diagnoose, sest valdavalt on need kaasa sündinud, mitte juurde nii-öelda hangitud kuskilt, aga ta kindlasti annabki õpetajale sellist tuge, kui sa oled selle raske olukorra ees, siis on sul kuskilt vaadata ja toetab sind nii-öelda sellise lapsest lähtuva mõtteviisi nagu sellises juurutamisel, et kui mul on probleem, siis ma lähen ikkagi sinna lapse juurde tagasi, isegi kui see probleem on kuskil mujal, siis mina pöördun ikkagi sinna lapse juurde, et see kaasav haridus, nad jäävad, need lapsed sinna lasteaeda, nad on sinna tulnud, mina sattusin tööle sobitusrühma 99. aastal vist, need olid esimesed sobitusrühmad siis Eestis ja tänaseks päevaks ma arvan, et see on juba väga tavapärane, et meil on praktiliselt igas rühmas mõni erivajadusega laps, kas nad on siis juba diagnoosi saanud või nad on saamas ja samamoodi on ka need, kes nii-öelda just nagu Kerli ütles, et nad ei pruugi olla erivajadusega, aga nende käitumine on teistsugune, meie ühiskond on väga palju muutunud. Et ühe lapsevanemaga arutades ka ükskord oligi, et miks need probleemid nii palju on, mõtlesin, aga kui me kerime aja tagasi 100 aastat tagasi, millega siis inimene pidi tegelema, millega siis väike laps pidi tegelema, kus ta elas, millises keskkonnas, ei olnud nutid, olid kodus enamasti, kuskil rahulikus keskkonnas kasvati, kooli mindi hiljem, polnud lasteaedagi veel kuhu lapsi panna, et nüüd peab ikkagi olema pooleteiseselt valmis seljakoht seljas lasteaia suunas minema, kollektiivis olema, kõik see info, mis meie lapsi, aga ma ütlesin, aga aju ei ole ju selle 100 aastaga kuidagi meil teist juurde kasvatatud või midagi muud tekkinud, et lapsed peavadki rohkemate asjadega nagu silmitsi seisma ja lapsevanemad samamoodi, et see ongi keeruline, see on keeruline lapsele, see on keeruline lapsevanemale, see on keeruline õpetajale, aga läbi selle nii-öelda raamatu sa saadki sealt nii-öelda seda tuge ja kas või see, kui sa loed neid olukordi, siis sa näed, et sa ei ole siin maailmas üksi, et sinu rühmas ei ole ainsana need raskesti keerulised, probleemsed ja nii edasi, vaid üle Eesti on neid igal pool veel, ma ei ole üksinda. Ja ma arvan, et see on see, mida see raamat ka kaasa annab, sest vahet ei ole, millise olukorra juures või kus peatükis, seal on hästi palju nagu seda, et kuidas koos hakkama saada, kuidas arvestada teistega, kuigi ei ongi teistsugune, et see ei ole maailma lõpp ja et me ei pea kopeerima või jäljendama, et mul on enda rühmas mitmeid puudega lapsed, kes on reaalselt väga keerulised lapsed, ja kuidas teised lapsed väga tolerantselt suhtuvad nendesse, et ta ongi teistsugune, aga mis siis sellest,
ja mul oli väga hea meel, et eelmine õppeaasta minu lapsevanemad palusid koolitust minult, sest nad ütlesid, et nende lapsed on ääretult tolerantsed ja teadlikud laste erinevatest käitumistest, aga nemad ise ei ole sellega elus kokku puutunud. Et noh, mõni vahepeal karjub ja mõni teeb mingeid muid imelikke asju, et paluks meile ka nüüd koolitust, et meie ka mõistaksime neid olukordi või et kui minu laps räägib ühest või teisest asjast. Ja ma arvan, selliste olukordade puhul on ka hästi oluline, nagu ma ennem juba ütlesin, kaasata kõik need teised lapsed ka. Et mul üks laps karjus ja teised kõik, oi ta nutab, ta tahab vist emmet. Ma ütlesin, ei taha emmet, tahab koju minna. Ma ütlesin, ei taha koju minna, miks ta karjub siis? Ma ütlesin, no ta tahab piimatassi voodisse võtta. Piimatassi ta voodisse võtta, las karjub edasi. Piimatassi me talle küll voodisse ei anna. Et lapsed mõistaks, et miks ta niimoodi praegu käitub. Ütlesin, aga me ei saa talle muud moodi seda selgeks teha, et piimatassiga ei minda siiski linade vahele. Kui see, et me lihtsalt ei anna ja toetame teda tema emotsiooniga hakkama saamisega, piimatassi me ikka voodisse ei vii. Ja kui teised said aru, siis nad mõistsid, no jah, midagi ei ole teha, et mina saan aru, et piimatassi ei ka minda voodisse, sõber ka saab aru, aga näe, on üks, kes ei saa aru sellest. Ja me peame teda toitama, me ei ole kurjad tema peale, me lohutame teda, me oleme tema jaoks olemas, aga piimatassi ikka voodisse ei anna. Et see, et ja lapsed mõistavad seda, et need olukorrad on sellised. Me oleme põgusalt puudutanud ka vanemaid ja tegelikult siin raamatus on koostöö loomine ja hoidmine lapsevanemaga. Ja pärast seda tulevad kohe edulood. Et võib-olla seda saab kõike siit lugeda, aga võib-olla selline paneks hoopis 2 kokku. Et võib-olla teie enda praktikast või teie enda elust, et võib-olla see ei peagi raamatust olema, et mõni hea koostöine näide lapsevanemaga, mis on ka ühtlasi selle lapse edulugu. Selline väga lihtne ülesanne siia lõpetuseks. Aga siin mõlemad saavad jagada oma elukogemust. Minul üks selliseid kriitilisemaid kogemusi oli siis, kui ma töötasin juhina. Et meil oli ühes rühmas agressiivse käitumisega poiss, ja kahtlustasime ka ATH-d, aga võt seal ongi see, et kuidas me nende lapsevanematega siis koostööd tegime ja nii-öelda edasi jõudsime. Et see küll nüüd ei ole selline koostöö näide, et see oleks nüüd täiesti nii-öelda sillutatud tee ja õnneliku lõpuga, et see laps oleks saanud kohe sellist talle vajalikku abi. Aga küll, mis ma ise mõtlen, et ma olen sellest loost õppinud, et me tegelikult 4 aasta jooksul, kui see laps siis meil lasteaias oli, me praktiliselt alates esimesest õppeaastast, kui ma sinna sattusin, iga kuu olid ümarlauad lapsevanematega. Ja seal olid ka õpetaja juures, kogu meeskond, mina olin, ja me väga selgelt siis diskuteerisime ja arutasime, et mis on need kohad, kuidas siis rühmas õpetaja saab last toetada, kuidas mina juhina saan toetada, mis on need minu ülesanded, ja siis panime ka kirja need kokkulepped, mida lapsevanem peab tegema. Ja see koostöö oligi selline, et ta oli nii-öelda üles-alla selline Ameerika mäed on, et mingil hetkel oli parem, mingil hetkel natukene kehvem, ja seal oli ka sellist emotsiooni ja kõike, aga mis ma tahan öelda on see, et järjepidevus. Me saime kokku ja toetasime ja tegelikult kui õpetajal oli see kindlustunne, et ta teadis, et ta üksinda ei ole, siis ta oli palju altim nõus mingisuguseid tehnikaid ja asju katsetama ja selle vanemaga koostöös olema. Et see tegelikult andis väga palju juurde igapäevaselt hakkama saada. Et selline näide. Mul on neid edulugusid päris palju, sellepärast, et tööaastaid on ka juba palju ja kuna ma olen hästi hakkama saanud kõikide keeruliste olukordadega, siis nad on magnetiga vaikselt sinna tulnud minu lasteaeda. Need keerulisemad lapsed ka. Aga ühe lapse puhul, kellest ma siin korra põgusalt ka rääkisin, oli see agressiivne käitumine hästi suur ja ta pidi vahetama lasteaeda, sellepärast, et see olukord oli seal juba jõudnud väga suurde ummikusse. Et siis oli ka see, et me esimese asjana istusime lapsevanemaga maha ja tegime kokkuleppeid. Ja näiteks üks kokkulepetest oli, et 2 nädalat vähemalt keelasime lapsel kõikide halbade asjade rääkimise vanemale ära. Sest ta oligi seda viis, et vanem tuli järgi ja ta luges kõik oma sigadused päeva jooksul tehtud kenasti ausalt üles ette, et mis ta kõik ära tegi. Ja 2 nädalat oli tegelikult see, kus ta õpetaja pidi olema väga suur tugi tema kõrval, sest ta ei osanud mitte midagi rääkida. Ja siis õpetaja kõrvalt ütles, aga me tegime seda eest. Jaa, tegime jaa. Et ta
õppis keskenduma positiivsele, sest meil on väga palju räägitakse selle, et see, mida me toidame, see, millele me keskendume, see saab jõudu juurde. Nagu tema jõud oli ainult sellest saanud juurde, kui palju sigadusi ta tegi, ehk siis me õppisime rääkima nendest asjadest, mis on hästi. Ja ma ütlesin ka vanemale, et see ei tähenda, et meil on kõik kohe väga hea, aga me keskendume sellele, mis on hästi, me kiidame seda, me tunnustame seda, mis on hästi ja see laps lõpuks sai omale diagnoosid ja ravimid kooli ajal ja kõik sellised ka, aga et see muutus vanemas, mida ma nägin, kui esimesed kuud tuli vanem käte värisedes ja näost valgena uksest sisse, et jälle see õhtu ja ma pean tuleb lapsele järgi ja kuidas siis kuu aja pärast ta tuleb naeratades, ta avaneb, ta räägib meiega, ta arutab seal, et oi, et kuidas olete kodus seal ja erinevate probleemide üle ja ta mõistab seda, et see käitumine ei ole kardinaalselt kohe heaks läinud, aga et see tunne temas, et ta ei ole läbi kukkunud lapsevanemana või et ta ei oska nagu midagi teha, see hirm tema seest kadus ära ja kui meil on see süütunne ja hirm, siis me ei suuda teha koostööd, ehk siis see oli see, mis me nagu lapsevanemalt ära võtsime. Ja võib-olla üks teine näide siia juurde, et üks poiss, ta tuli 3-aastaselt meie rühma, ta väga vähe rääkis, loopis asju, vehkis asjadega, aga väga tubli ja nii-öelda koostöine pere oli nad kohe, kellega me ka kohe istusime maha ja hakkasime kõiki neid käitumisjooni ja asju arvesse võttes vaatama, et kuidas meie, mis nemad teevad, mis meie teeme ja niimoodi nii-öelda aastast aastasse me jälle istusime maha ja me jälle leppisime asjad kokku ja rääkisime, kuidas me teeme lasteaias ja mis on need probleemkohad. Ja vahepeal oli olukord ikkagi väga keeruline, siis läks paremaks, aga tänaseks hetkeks käib see laps tavakoolis ja ta on endale seadnud eesmärgiks olla kooli kõige targem. Et me ütlesime, et see on nagu nii suur edulugu, et kui 3-4-selt oli ta nii-öelda mahakandmisjärgus laps, et sellistega ei ole mitte midagi peale hakata, kes märatseb, karjub ja midagi ei tee. Ja jah, loomulikult ta on autismidiagnoosiga ikka tänasel päeval, et seda me ära ei suuda võtta. Ja need nii-öelda jooned ja kiiksud saadavad teda läbi elu, aga ta saab oma elu ja asjadega hakkama ja me toetamegi teda lasteaias just sellisena, nagu et kui tal oli, ta ütles, tal on aku tühi, tal oligi aku tühi, siis ei olegi midagi sinna parata. Aga et sa leiad need nipid ja need viisid, kuidas teda toetada ja millal on ka need olukorrad, kus sa nii-öelda annadki järgi. Ja palju öeldakse, et kas ma pean siis kõigega leppima, kui nad on erivajadus, et see on 2 erinevat asja. Et on üks mõistmine ja siis on aksepteerimine. Ma pean mõistma, miks see autist või ATH diagnoosiga laps või et miks nad niimoodi käituvad või mis selle seal taga on, et ma mõistan seda. Aga see ei tähenda, et ma aksepteerin. Et tema on ju see, et ta võibki, las ta lõhub ja laamendab, ei tema, vaid see on, et see mõistmine ja aksepteerimine on, et see keeld on ikka keeld, lüüa kedagi ei tohi, mis vahet seal on, mis diagnoos või eluprobleem sul on või mul selle tuli praegu ja ma toon selle toreda näite ära, et kunagi mul üks 3-aastane tüdruk pistis püksi ja siis teatas, mul on isa surnud, mina võin. Ja selle peale ma vastasin, minu isa on ka surnud, aga ma püksi sellepärast laskma küll ei hakka. Ja selle peale rohkem ta püksi ei pissinud, aga edaspidi suhtus väga suure respektiga minusse. Et ma mõtlesin ka, et võt see on ka see, et jah, mõistan küll, et sul on isa surnud, aga see ei aktsepteeri sellepärast ikkagi, et sina võid püksi sellepärast laskma hakata. Et selline lõbus lugu. Mul on kuidagi nii hea meel kuulata teie jutte ja selle raamatu käeshoidmise üle mul ka hea meel, et kunagi mõned aastad tagasi mäletan sellist hetke, et suhtlesin oma kolleegiga, kes oli hästi pikaaegne ja juba elukogenud õpetaja, hakkas juba pensionile minema või oli juba pensionil ja mul oli nagu selline illusioon, et vaata, et ta on nii kaua töötanud, et ta teab kõikidele probleemidele lahendused, ma tahaks ka ühel päeval selline olla. No nüüd ma olen ka ikka juba aastaid töötanud seal lasteaias ja ikka tuleb ette olukordi, kus ma vaatan nagu mis ma nüüd siis tegema pean. Et küll on tore, et te olete siia raamatusse aluseks võtnud üle Eesti õpetajate erinevad kogemuslood, sest et kellelgi ikka mingi sarnane mure on, kuskilt olete te juba hakanud seda harutama, et ma nüüd ei väida, et ilmselt mingeid üllatusi enam elus ette ei tule, aga küll on tore, et nüüd on koht, kust natukene nagu spikerdada, et peata kana mitte olla, aga et teaks, mida siis näiteks proovida ja mida ette võtta. Just, ja mina ka siis, kui te tulite, eks siis ma kohe, Silja oli juba oma raamatu saanud, mina veel ei olnud, siis ma kohe ütlesin, ma tahan ka seda raamatut näha.
aga nüüd ma põgusalt olen kõik selle meie vestluse, seda ka raamatut piilanud, et mina nagu tahan just öelda, et see raamat on nagu 3 asjast siis hästi geniaalne minu jaoks. Esiteks kohe, kui ma selle kätte võtsin, see on hästi kerge, mis on hästi tähtis, sellepärast et õpetajal on seal seljakotis iga päev nii palju asju, et see mahub sinna ära ja see ei anna nii palju koormust juurde. Teiseks on ta hästi loogiline, et on tõesti nagu selline abimees. Ja kolmandaks on see, mida juba Siljagi ütles, et vaid et need on need päris lood. Aga te ka kohe alguses ütlesite, et te teete sellele raamatule koolitusi ja et seda raamatut kuskilt saada, et meil on küll see võimalus ja meie kuulajal tekib ka kohe varsti saate lõpus. Aga võib-olla räägite, et mis te selle raamatuga siis nüüd teinud olete ja kust seda raamatut saab? No, selle raamatuga on selline asi, et nagu siin sai mainitud, eksklusiivtoode ja siis haridusnõustaja lehe peal on võimalus siis selle raamatuga ka tutvuda ja siis nii-öelda oma soovist teada anda, et kui tellita soovitakse. Aga aina enam me liigume selle poole, et ikkagi ka toetada õpetajaid just sellises lahenduskeskses lähenemises. Et neid koolitusi siis on ka võimalus kas haridusnõustaja Facebooki lehel anname teavet või siis saadame ka juhtkondade e-postidele siis reklaame. Siia lõpetuseks, et teie sõnum õpetajalt õpetajale? Meie sõnum? No, mina sõnastaks selle niimoodi, et Kristi saab kohe juurde rääkida, aga et jah, neid väljakutseid tuleb igapäevatöös ette, aga küsimus on selles, kuhu me fookuse seame ja kes siis on päriselt see, kes abi vajab. Just, ja et lasteaias peab olema esikohal laps, tema vajadused, kui me lähtume nendest, mõtleme sellele, siis lahenevad kõik olukorrad. Kes aias, mis aias? Selleks, et osaleda loosimängus ja saada see tõesti tore raamat enda valdusesse, jälgi meie Facebooki lehte, kus me kuulutame välja loosimängu ja siis sa saad teada, mis sa pead tegema, et loosirattasse sattuda. Kes aias, mis aias? Kes aias, mis aias? Kes aias, mis aias? Aitäh kuulamast! Jälgige Facebooki lehte Kes mis aias, kuulata saate meid YouTube'i kanalist, Spotify'st või SoundCloud'ist. Vajutage kindlasti telli või jälgi nuppu, nii jõuab uus saade sinuni kõige kiiremini. Kuulmiseni!